Iko masa khe khobor khwnao. Ama tangkha tong ai lagina. Songwi tongma? Songwi tongo. Tamo songma? Oh, Aphla bai akhorang song. Omohai tei sejna bwtwi, sejna bai alu. Sejna bai alu masa. Ni ani sile na ma? Ani. Jama sajak bre sa kha. Sido. Haino khna bon sokha. Ang le sojak ya si. Haphar nobar khe phaio naidi. Buphang bwlai rok uri tongbai kha. Koi bwlai rok, thaichuk bwlai rok uri o. Nini nobar khe kwbangno phaio. Babla miya kwchang kwchangjak sikung. Bo khe bere bere khobor nai tongo. Ang khe to nokni kam bo khainai, ama ma mui songwi tongo. Tini khe mui khus kaham no, ang khe gangla mar khe thokjago. Gangla bai alu, hwnkhe suri rijak hwnkhe aske thokjago. Hai, omo hai khe riya hwnkhe gwdang gwdang nai duba, thwimaya wngnai. O swkang omo hai khe riwi nai khe masa kirijagwi thwimaya wngkha. Chwng tabuk Kumarghat o thalainai, ready wnglai tonglaio. Ang khe to ready wng paikha, ani logi ni bo ready wng tongo naidi. Ei. Kumarghat o thanai. Hwnkhe o nana bai ma malaikha, nana phaikha. Malai no to kam nangwi se thana naio, chwng to tini phainai. Nana malai rikha. Nana bai kisa malai rikha na. Mo khe ani nana. Yango khe ani babu achukjak. Borok kok salai tonglaio. Ama, thangsinai do. Masano kisa wngkho di, chwng datin phainai. Thanglai tongo chwng Kumarghat o. Masa phai tongo, ani bwsano kwtal wngliya. Hwnkhe chwrai hachalma bwla bike bai se thana hwnkhe. Je building nuhurwi tongmani obo khe ani chwraini school. O, aro khe hostel. Kumarghat o sokphaikha, Kumarghat o sokphaikha. Kumarghat o sokphaikha. Dogano phaijak babun bazar khe naigana. Ar khe halka, halka na? Halka. Ekdom halka, ekdom. Nice, nice. Iyo, sada bade ar ki ase? তো একদম কালার। এমন তো না, এমন তো আর একটু। ওই যে এটা আছে। না, সেকেন্ড এটা তো, সেকেন্ড। Ito bisi pink. Babun bagwi ri naimani choice mai wng tongo. Kuphur hwnkhe bo belai te kuphur wngjakno haikhe. Na ito bisi bright. Nwng khe tam nainai? Bwsani banta pen nainai da. Ha? Chwraini banta pen tam nainai. Khobor nasinai. Babuno naisijak. Sei tei to. Tinta kotor mo mwchangno. Hello, bapang ano. Oh. Discount nai? Discount diya ko taibo? Bwsani khe naimani nai nai gana. Obo kaisa talangana tei ek colour kaisa talangana hinwi tongo nai nai. Tabukno nogo sokpaio, lengjak se, lengjak se. Lengsokha, bike kamani bisingo samani. Tabuk twisima tubugnai, twisa tubujago. Eko chaloknai bahai lengjak. Lenglaijak. Babu somo thuya tongkha si do. Amon bata kun tubui mali aro, shirt piece tubuna hinwi tongmani khe kwswk kwrwi dugan se. Tamo shirt piece idi se kaham kwrwi hinkhe bai sino rok khe nai ri sini amon rice mill ni manwi rok paio. Aboni bagwi se thanglaimani chwng. Hinkhe paikha phaikha se. Mane bo saichung hinwi se ano logi talangmani hinkhe saichung thangman chai khe ang bo thangani hinwi berai phaiano hinwi. Kumarghat ni phai lengsukha. Khe thuka, bachakha, ani logi ni khe tola thangjak, nogo borok kebo kwrwi. Tabuk bono ringhorwi cha kisa nangna hinwi tongo. Bokhorok hiligwi tongkha, thangmani lengsuka, satung de, hwnkhe lengsuka ta. Ganti nogo thangnai gana, bahai obostha ganti nokni, nokni lai bwthar kwlang thangsinai. Tolao khe babu song bai thangkha tola da. Kwrwi mistri hinwi se kam choli tongo. Oboni bagwi mistri rok tongo. Ta chwraini dudh bo khaina nangnai, ang kwrwi dudh ta nwngya kho, mai mui kaham khe chasokya, ang phaise teisa mai chariwi je twi tuku khai ang phaikhe yakung yak suwi mai charikha chwraino. Pasta, pasta mosola pai thangkha. Hwnkhe obono wngkha nai rwgwi, wngkha bai ta mairung yokjak tongo, wngkha kurukjak tongo, abo bai khe wngkha tamo sanai, bului baja senai hinkhe tamo papa khai. Mairum yokjak, obo yokjak bai yokjak ya no mix khainai, iko khe yokjak ya. Colour kisa change, oro to mobile to saimangla, obono saplunai. Ma. Oh. Mobile nai ya. Iko ani bwsa. Nini dadu boro ba, nini dadu yak se mobile nai. Ang dadu yak mobile yak. Engko boro than nai de kong than. Ke phen tolo than. Engko som rwnai, moso rwnai kisa. Ko moso guri tongo kaisa. Obono rinai kisa. Kisa yoksi yoksi bo wngthang ta. Bisi rwna nangya. Kisa kutuk drop hwnkhe nungkha. Andang khe mairum gura, o je mairum gura khlaijak iko, o jaga i oro rwnai. Rwui bazar senai hwnkhe makan thogo, boti hai hwnkhe kwrak kwrak, hwnkhe crispy da hwnai, hwnkhe kurkuri jemon chai diba chwng krung krung ma hai, iko ani ice cream chanai, ice cream chanai re. Bebri. Ice cream belai thanda gna na baba. Bere borok dang kha. Ice cream thong chwrai rok. Thogo, thogo. Thogo ba khe. Bebri. Ang kwrwi hwnkhe o ani bwsa kun phan khaya. Ang phone khe khlai ma sao, mai chana se chaya twi tukuna phan tukuya, mama kwrwi twi tukuya. Ang sawi se twi tukudi papa, twi tuku sobi do, nini bata mani paito nai, hai paito nai. He? Hwnkhe koloman bwle la, ang luman bwle. Iko thanda wngkha. Tao bono bazar sennani. O iko khe karai khe chikon chika hwnkhe hor phut phut wngwi wngkho hwnkhe aboni bagwi obo rwngo, obo rwkha hwnkhe phut phut wngya. Hwnkhe manwi tikhlai gana. Mai je kura khaimani obo bai omo khe bul kha hwnkhe bo norom bwle hwnkhe swrap bo hwnkhe obono tabuk wngkha khai rwkha hwnkhe twi sapulia da ta abono tai waisa no ageno somro joto sapulia tonjak hwnkhe mairumo ta obono kurkure hai wngnai. Iko gana phuru bahai kha. Iko. Ko serbaikha. Wngkha wngkha, dati serbaio easy se, tangkha puila bo rukjak bwla, hwnkha je, wngkha o awan khaijak, je kurukjak, mairungno kurugwi je tonmani, abono hwnkhe bulwi ni khe serjaknai hwnkhe ba thogo rwi rwkha hwnkhe khe kari sidi, kisa iko, omo hai chaksi chaksi wngkha hwnkhe sauce rok bai bo chai mano. Class 1 o kakai sikla sokjak kha. Nukha achuk tonglaio. Ama songkhe tola o. Kolpho baja sergena iko, kolpho tukra tukra khe twi rwui somrok rwjak, kala jira rok jotono rwui ready khaijak. Kisano. Karai tungkha, thok rwsinai. Tungkha. Hor kom khlai wngkhonai, de bisingo bo mona nang belai. Iko kala jira rok nuk khwnam rok. Iko, omo hai wngkha bajar. Hwnkhe, obo nukha rwsinai. Tini jora tei aswkno vlog tabuk hor wngwi tongkha. Hinkhe jotono no hor kaham tei next vlog o norok bai malai phirano.